Me daba pánico usar motosierras. Mira lo que hago ahora. Esta mini motosierra de 8 pulgadas cambió completamente mi vida. Motor sin escobillas 200% más eficiente. Corta madera de 6 centímetros a 6 metros por segundo. Además, 2 baterías de 21V para nunca parar de trabajar. Pasé de evitar el trabajo del jardín a esperarlo con ganas. ¿Quién diría que algo tan pequeño me haría sentir como un profesional total? Sí, S8B, tu nueva herramienta favorita. Me daba pánico usar motosierras.